Tamam, dinleyin. Çocuk buraya, ördek şuraya. Bacaklar. Sen ördekle berabersin. Silindir Bob ve ben işareti alana kadar hareket etmeyeceğiz. Anlaşıldı mı? Tamam, hadi gidelim. Kurbağayı kurun. İşaretimi bekleyin. Gidelim. Hadi gidelim. Şimdi. Aptal köpek. Geriye yatın. Birazdan geri sayım başlayacak. Gidelim. Woody, harika. Beni buradan kurtar. Şşş. Ne? Tamam, her şey kontrol altında, merak etme. Woody, ne yapıyorsun? Hey, sen buraya nasıl geldin? Neyse, seninle birazdan ızgara yaparız. Houston, kalkış izniniz var mı? Sayım başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Biz mi? Ha? Bu kasaba ikimiz için çok küçük. Ha? Biri suları zehirlemiş. Sen buraya nasıl geldin? Kime bozuyorsun? Sen Sid bozuk. Ha? Evet, seninle konuşuyorum. Sid Flames. Havaya uçurulmak istemiyorum Sid. Ezilmek ve parçalanmak da istemiyorum. Evet, senin oyuncakların. Bakmazsan çünkü biz oyuncaklar her şeyi görürüz. Yani cici çocuk ol.